ki finn invit lapres zeneral e osi internasional. Donk, nou ena bann azanda lor Blink Lepis. Nou prezant osi delegasion Chagossien ki pou ena pran laparol apre, lor bann event ki pe vini, e osi lor Sovereign Nation, konsern tou bann pep ki demann enn pep souvrin, selon national right law. E bann tou kone ena osi bann lalwa pe vini dan Moris, ki pe fer inpe linkietid, kom le Criminal Code. Me se pou sa ki ena sertin kominote, zot pou ale gete eski, kan zot vot sa lalwa, zot perdi zot drwa de liberte de panse, e ki pou enn antrav a nou Konstitision, nou seksion 12 de la Konstitision de Moris, ki donn nou freedom of right to freedom of expression. Sa, nou, an zeneral. Me kan nou pou gete sa, lor Blink Lepis, gouvernman finn met enn tax pou bann artis, lasosiasion dezartis, pe anvi poz lakestion, parski depi lontan nou finn demann ki aplik le kopi prive, ki trouv dan copyright, me malerezman, dan copyright 2014, zot finn anlev bann sanzman, finn met sa an pratik, me la, zot pou anvi vinn avek enn tax lor Blink Lepis. E nou pe dir ki dan tax la, sipozeman, si bizin ena enn royalties ki retire bann creative societies. Donk, kan koz creative, koz landrwa, ki enn dimoun pe prodwir video, mem ki enn zournalis, ki tou, zot tou bizin enn royalties ladan, parski kan zot fer enn ev, zot ena bann drwa ki aplike pou zot ladan. Nou pa pe koz zis drwa mizikal, parski Lamazal li pa enn paramet ki apropriye pou ramas sa tax la. Ena bann kantite ki bizin, bann nouvo antite ki bizin met an plas pou kapav ramas bann drwa lor royalties, lor creativities. E li, dan tou, li aplik a tou. Si dimin dimoun li pe prepar enn pla lakwizinn, li pas lor televizion, me antan ki li pe prezant sa program la, li bizin ena enn benefis an retour. Non pa ki selman le gouvernman pou dir li pou pran enn tax, san ki li kone kouma pou reparti sa tax la, a ki li dwa pou sa tax la. Donk, vwala sa kote artistik, seki bann artis pe soulev sa bann pwin la, pe demande depi bien lontan, e li pa avek le Blink Levies lor digital elektronik an zeneral. Li enn levies ki inisie dan bann copyright, dan tou bann pei internasional, ena sa copyright, sa drwa la. E san pli tarde, pa pou tro long, mo pou pas zot laparol a Madam Pauline Claudette, ki a latet de plizier organizasion ki vini pou reprezant le bien-être de la communauté chagossienne dan son ansanm. Madam Pauline. Bonjour. Si mo la aujourd'hui, c'est que en tant que Chagossienne, natif, avec mo bann frer e ser ki avek mwa, pou koz lor la Criminal Amendment Bill, ki nou trouve, kan mo finn ekout laradio, mo finn konpran ke zot pe dir, me sa bizin konsern zis Chagos, lil Chagos. E donk, a se moman la, mo panse si pou met, sa pe interpel mwa, ke si nou met sa lor Chagos, me lakominote chagossienne so plas kot ete? Parski deza, nou pe trouve ke zot pe koz plito lor souverennte de Chagos, me zot pa pe koz ditou lepep chagossien pou lemoman. Me apre, nou, se matin, seki nou pe demann le Premie Minis e so gouvernman, avan ki li amand sa lalwa la, li demann, li pans o pep chagossien, eski li pa pou antrav nou lalit ki nou ena mene pandan tan de tan, dezane, me aster la, si nou pa pou kapav koze, si vreman nou ena sa lasans pou al Chagos la, si apre, parski deza lamem nou pa tann ditou pe koz lepep Chagos, so problem, ki lepep, ki sa bann sef pe andire la, me nou pe prefer koz sinpleman lor souverennte de Chagos. Donk, eski kan la pou gagn Chagos, fini gagn Chagos deza, Me eski kan pou al lor Chagos, lepep chagosien pou ena so plas? Eski si nou pou les nou tonbe, eski kan nou pou koze, li pa pou antrav nou, la osi lalwa la pa pou anpes nou koze, anpes nou pou nou drwa rant dan Chagos? Se sa ki nou, se matin, se lapel ki nou lans o pep morisien e le gouvernman, sirtou le Premie Minis osi, pou ki li pa get zis Chagos, me pa bliye lepep chagosien. Lepep chagosien finn avek li pou nou gagn lasouvernite. Mintnan nou pas mizer. Mintnan ankor, lezenn, lepep chagosien ankor pas mizer. Ena natif pe mor san reysi gagn enn soulazman ki nou pe retourn dan nou zil. Me nou demann ke lepep morisien, le gouvernman, li pran an konsiderasion, li pa les lepep chagosien tonbe, parski nou, li deza les nou tonbe, nou bien pas mizer, nou bien perdi nou dignite. Se le moman ke le gouvernman e lepep morisien donn nou nou dignite kom il fo. E sirtou pa bliye lartik 8 et 13 de la Déclaration des droits de l'homme, qui nul ne peut être arbitraire exilé. Et deuxièmement, personne n'a le droit de quitter son pays, y compris les siens, et de ne pas revenir dans son pays. Merci. Prochainement, nou pe met enn group, enn sosiete Chagossien Debout, pou ki nou kapav travay o nivo sosial e pou le bien-être de la kominote lilwa, sirtou bann zenn. Nou ena bann zenn de 14, de 13 an dan kolez pe pran simi, pe rant dan ladrog, zanfan chagosien, ena pe lese pou kont, pena travay, pena formasion. Seki nou pe rod, seki nou deside pou pran nou destin dan nou lame, nou pe al delavan avek sa sosiete la pou nou kapav trouv enn solision pou bann zenn chagosien de Moris e sirtou bann personn aze, bann Chagosien natif ki vreman zot inn aze, me zot oblize travay ankor. Ena pe oblize travay pou ke li reysi swagn so fami, parski vreman lavi aktielman tre ser e so bann zanfan, bann peti zanfan pa travay. Avek lakoronaviris ankor, zot pa pe travay, zot perd zot plas, me se pou sa ke nou pe met sa group la pou nou kapav ed, vinn a la sekour de not kominote, bann zenn chagosien a Moris. Ena kestion? Kifer ou pe viz bann zenn? Parski kot dan kartie Cassis, Roche Bois, Cité la Pierre, kot bann pep nou ete, bann zenn pena formasion e zot pa al lekol, parski dan lamizer, bann lafami ti mizer, pa kapav, pena manze pou anvway zanfan lekol. Kouma zot pou kapav al lekol? Me donk, zot pa reysi rant kolez, zot al kolez, zot fer zis Form 2, Form 3, apre zot aret lekol. Me ki travay zot pou gagne? Pena formasion pou zot. Donk, se pou sa ke nou viz osi sa bann zenn la, pou ki zot ena enn devlopman, zot ena enn lavenir meyer. Parski nou, nou pa finn gagn sa lavenir meyer la, nou espere nou bann zenn, nou pe soulaz zot, nou donn zot bann formasion pou zot kapav integre. Touzour, mo ti koz touzour, mo kriy touzour lintegrasion de bann zenn chagosien de noumem, pou ki vreman nou kapav ena enn lavi meyer a Moris. Se pou sa ki nou pe viz, nou viz bann zenn, parski nou trouve kot nou reste, nou trouve kouma bann zenn pe lese nou kont, zenn chagosien. Kan koz formasion, ena de lax, ena laformasion edikativ, ena laformasion de metie. Be lekel oubien enn melanz de de? Le de, le de, parski formasion edikativ, formasion pou anplwa osi, parski se inportan. Enn sel pa kapav san lot. Toulede bizin al de lavan e seki nou pe travay, nou proze, se ladsi. Si mo konpran bien ou diskour, madam, ou'nn asosie lamannman o Criminal Code, setadir koz otour pa pou kapav konteste lasouvernte de Moris lor Chagos, lor tou so bann zil, setadir mo pe koz Saint Brandon, Rodrig, tousala, ou'nn asosie sa avek lefet ki gagn drwa de vizit lor Diego Garcia, Peros Banhos, tou bann zil. Pa, mo linpresion se sa. Pa drwa de vizit. Nou, anfet, nou finn al avek gouvernman, gagn le drwa de retour o Chagos. Samem, se le drwa pa vizit. Vizit, li, nou pe ale de, non, li pa parey la. Drwa de retour, ale, al travay, al reste, al, et cetera. Me sa ki nou, li dir, le gouvernman promet nou pou li fer sa, le drwa de retour. Donk, pou mem, li ti met enn 50 milion akote pou ki kapav resettlement, fer resettlement a Diego Garcia, dan lil laba, a Peros Banhos e Salomon. Donk, se sa ke nou dir, oh, nou pe per par lalwa la. Si apre, se gouvernman, parski pena papie finn signe, ki apre la, gouvernman gagn Chagos, bann Chagosien an drwa ale. Me si apre, kouma la, pe fer sign enn silans, nou pe trouv enn silans, pa koz ditou lepep chagosien, pe koz zis lasouvernte de Chagos, me pa koz sa pep ki pe soufer an silansiezman. Donk, me si apre, kan fini, tou Langle inn sorti, Amerikin inn done, me apre, pa tann mem nanye pou Chagosien. Ebien la, si nou pou lev nou lavwa, eski pa pou anprizonn nou, lamann pou al dan prizon, parey kouma lalwa pou tou dimoun, li pou Agalega, li pou, anfin, tou alantour de zil. Se sa nou lakrint. Se sa nou demann la, non, lapel ki nou fer Premie Minis. Pa bliye sa pep chagosien la. Pa bliye ki nou bien soufer. Pa bliye ki Moris inn gagn liberte sur la tête de sa pep chagosien la. Me mintnan, se nou tour, se nou, se zis, se lazistis ki li bizin fer, li donn nou, li pa apre dir nou non, li les nou oubliye. Vwala, le mo se oubliye. Kouma li pe oubliye nou mintnan, nou espere ki li pa pou oubliye nou apre. Ah, se pou sa ke nou pe lakrint ki nou ena, atansion sa osi, kan nou pou koze, nou pou dir, kan nou pa pe ale, nou pou koze, nou pou dir, bon, kifer nou pa pe ale, kifer nou pa pe rant, lerla pou anprizonn nou. Se sa lakrint, nou laper ki nou ena. Se pou sa azordi nou fer lapel o Premie Minis e o gouvernman ki li pran an kont lepep chagosien osi, avan ki li amann sa lalwa. Me ou pou ekrir bann depite ki ot dan le gouvernman pou dir bannla, parski ena bann dimoun ki konn dosie Chagos, mo krwar, wi, otan ki ou, me wi, zot ena aker, petet, mo pa pou dir le MMM, petet, ena aker le dosie Chagos, parski se zot mem ki amenn sa an 1976, vwala, o devan de laktialite. Si ou ekrir Misie Bérenger pou demann li dir kelke mo de vot par, sa, atraver so diskour, si diskour ena, li kapav dir, le Premie Minis, get enn kout sa parti di dosie la. Me se zisteman, nou pe anvway let Premie Minis osi la, ofisielman, e nou pe anvway o parti MMM, me mem parti lopozision osi, le lider lopozision osi, mem tou le parti, nou pe anvway let pou ki vreman nou pa bliye sa pep chagosien la. Donk, pa bliye ki nou lalit nou lamene, pa bliye zot tir nou, kouma ou dir, MMM tir nou, nou pa bliye tou sa, aster la, pa les nou al oubliet. Se sa ke nou pe deza fer sa. Me ena boukou lasosiasion, Non, pena ditou. Se pou sa ke nou les bankoul le group refizie de Chagos, ki momem, mo ti enn fondatris, mo ti prezidant Chagos, refizie de Chagos, parski avek problem lasante e problem familial, mo ti bizin kite, mo ti bizin, akoz mo bann zanfan, mo bizin fer zot lavenir osi, mo ede lezot. A laz de 27 an, mo ti koumans lalit chagosienn. Donk, se pou sa ke mo, mintnan, nou pe ekrir tou dimoun pou fer zot kone ki fodre pa les lepep sagosien tonbe, parski nou trouve mem Barkol, mo pa pe kone, petet li zene, li pa pe fer nanye. Donk, se pou sa ke nou, antan ke natif ki la, nou pe lev nou lavwa. Vwala. Pou kone ki ena enn pep ki la, silensiezman, nou les Barkol pran, se pou sa nou dir, pou nou kapav ariv kot nou ete azordi, avoir le drwa de retour sur Chagos, se par rapor, avan ti ena divizion. Ebe, mintnan, se sel parol la, politikman, ou konpran, Chagos, li vinn inpe politik. Me nou, nou pe fer sa sosial. Nou travay, se le bien-être mintnan, lavenir de bann zenn e sirtou bann Sagosien. Sa problematik de Chagos la, li pa selman Morisien, ena Sagosien ki ena Sesel, ena ki an Angleter, eski la, eski ou an kontak avek bann la pou ki zot osi met zot pwa pou vinn dir le Premie Minis, fer atansion, parski pena zis Morisien, ena dimoun ki dan Lond. Me se zisteman, se ke sa osi mo pe dir, parski nou bann, tou seki la, bann mama, mem bann papa, nou ena nou zanfan Langleter. E sa lalwa la osi dir, me nou pa kapav anpes nou zanfan si li pa dakor avek enn kiksoz. Me la, sa lalwa la, li pa pou kapav vinn Moris, kouma li pou vinn Moris, si li dir kont souverinite, li dir enn zafer kont Moris, li pa pou kapav vinn Moris, si li vinn Moris pou anferm li, anprizonn li. Me ofet, sa bann mama la, sa soufrans la, se pou sa mo fer lapel avek bann mama, bann pep morisien osi, parski pou sa lalwa la, li pa zis, li inzis pou nou, Sagosien, pou nou bann zanfan Sagosien. Intelektielman, zot osi, zot pe trouve ki zot anvi res vizavi Angle, nou pa kapav anpes zot, personn pa anpes zot, si laba zot trouv zot bien. Donk, akoz se sa, tou sa, li fer enn pwa, enn krint ki nou ena, sirtou nou bann zanfan ki Langleter, e ki vreman, sa pou ena enn linpak lor lakominote, lafami sagosienn. John, eski ofisielman, nou demann inpe, on va dir ki enn tipe sa 15 poursan lor sa bann electronic device, lor Prime Video, Amazon, Netflix, li pe koz enn sales tax, li pa pe koz drwa, seki ou dir, donk, pena paralel. Li pena paralel, dan seki li bizin kre, li bizin sovgard enn legliz. Parski bann creative senn, tel ki MBC, ou kone MBC li ena 150 roupi avek sak personn par mwa. Ena 300 000 fwaye. Kan nou fer li avek lotel, nou ariv nou lor 115 milion par mwa ki MBC ramase. Al demande laba sa konbien MBC vers a drwa royalties pou repartision dan bann creative societies. Preske peanuts. Seki MBC verse la, peanuts. Donk, ki pe kolekte kom tax, se enn tax ki MBC pe preleve, enn direct tax. Donk, Netflix parey, kan li pou vinn lor bann zafer TV la, li pou kolekte enn drwa direk. Donk, ladan, mo pou regrete parski nou pe koze, li osi konsern tou kominote la, li pa zis Morisien la. Parski si Sagosien, tou bann kreater, bann kreater artistik, me pa sa kote la, pa enn penalizasion. Donk, tou seki konsern bann avek kolekte ar tax levies, me zot bizin get bien fer li. Mem demin, dizon, nou pe koz administrasion, demin Moris, mo kone Moris pe konsantre plis lor drwa ekonomik lor Sagos ki lepep sagosien. So first priority, se le drwa ekonomik. Ki li pou tire kom avantaz lor Sagos? Konbien li pou gagne kom tax lor fisheries license? Konbien li pou gagne lor lokasion sa Diego Garcia? Konbien li pou gagne lor lot lokasion, lot ti zil, lot par si par la, konbien li pou gagne? Mo nou kone, bann neg arive, ler li fer so lipie dan Agalega, li pa kasie sa, li ofisiel sa. E ki ler so obzektif pou fer sa, nou pa kone. Lor Agalega fini fer invazion. Me dime si pep Agalega, zot pou reklam kiksoz, nou pa pou kone kot nou pou ale. Donk, se sa ki nou dir ki tou bann levies ki nou pans mete lor ninport fitir, parski nou bizin avangardis. Demin sa gouvernman pa la. Me demin, enn lot gouvernman ki vini la, li mal servi sa lalwa la, e li fer lantrav, enn lantors a bann liberte sitwayin. Parski kan li met enn kod penal, li pe amann kod penal, zordi lepep kapav tous li. Me demin, enn lot gouvernman kapav vini, li misuse sa lalwa la, li pe fer lantors dan lalwa.